Ukiut qulit sinnerlugit eqqumiitsuliortup Agnes Tiffurnip Flirtli kisimi najorsimavaa. Eqqumiitsuliorneq kisimeeqatigalugu kangerluk nipaassuaq tummeqqallu. Tummeqqat 4444-nik tummerartaqarput. Tummeqqat silarsuarmi takinerpaat nunaqarfimmut tikisitsisarput inunnik takkuttullu nutaat allannguutinik pilersitsisarput. Flirtli Ryfylkemi Rogalandimiittumi inissisimavoq. Kusanartumik inissisimalluni Lysefjordimi. Aqqusineqanngitsumi inoqanngingajattumilu allanut sanillersuunneqarsinnaanngingajattumi. Sissamilu inissisimavoq Nukissiorfik angisooq imaqanngitsoq. Qulaatungaaniipporlu tummerarujussuit innaq atuarlugu inissitat. Taannalu annerusumik Agnesimut isumaqarsimanngilaq aalajangermat maani kisiartaalluni innuttaalerniarluni ukiut qulit matuma siorna. Naameqqinnaaq. Tummeqqat ataatsimilluunniit soqutiginngilakka. Inuit tummeqqat eqqartortuarpaat oqartarlutik: Silarsuarmi tummeqqat takinersaat. Uanga eqqarsaannartarpunga: Okay, soqutiginnginnakkit. Kisimeeqqissaarneq toqqarpaa. Ukiumi sapaatit akunneranut ikaartaat marloriarluni tikittarpoq. Aasamilu amerlanerulaarlutik Stavangerimullu uterniaraanni minnerpaamik akunnerup affaa ingerlaartoqartarpoq. Flirtlimmi kiffaanngissusermik tunisinnaavaa nammineq pinngorartitsisinnaaneranik, eqqumiitsulianik suliarerusutaanik taarsigassarsisariaqarnani illumut. Eqqumiitsuliorneq suliaraara naatsorsuuteqarsinnaannginnerlu eqqumiitsuliortuunerup ilagaa. Taamaattumik paasivara atorniarniarnanga illumilli nassaartariaqarlunga. Taamaattumik illu tuniniagaq akikinnerpaaq pisiarivaa. Maanilu erlinnartumik nassaarpoq. Fleurimut asannilersoorpunga. Tupaallappungalu asannilersoorneq sivikittarmat sulimi Fleurimut asannilersooqqagama. Ukiulli qulit sinnerlugit maaneereerpunga. Asanninneq ukiut tamaasa ilungersuatitsisarpoq. 2001-imilu illu pisiaa Flirtli inuerussimalereersoq maannamut suli najorpaa. Suut tamaasa karsinniitippakka. Terissat pillugit. Teriaqqaleriaannaammammi. Tett for mus. Ukiut taama amerlatigisut kisimiissimanerata allanngortippaa. Allanik pisariaqartitsilernikuuvoq Stavangerimi najugaqarnerminiit. Eqqissisimaneq namminioorusussuseq. Sorpassuarnik pisoqanngitsoq. Tamakkuupput maani misigisinnaasakka. Sungiusimasannit allaanerusumik inoorusukkama. Illoqarfiliarsinnaaneq periarfissaanngilaq maaniippungami. Skape, så det er ikke mulig å gå til byen eller gjøre noe der, så jeg er her. Helt enkelt. Sånn. Frankrigimi inunngorsimavoq ilaqutariissuarni norskiusuni Frankrigimut nunasisimasuni, inuuninilu annertooq Stavangerimi najugaqarsimavoq. Sungiunniarsarisimavaa ukioq kiserliornerlu Flirtlimi. Inupilummimmi takkuttoqarsinnaavoq uannik innarliisinnaasumik kisimiillungalu. Aarlerinerli ulorianarneruvoq inuunermit piviusumiit. Pissuseqarnikuuvunga maannakkut pisariaqartikkunnaarsimasannik. Aallaqqaammut annilaangasarpunga maanimi taartarmat inuilaajullunilu kisimiillungalu. Iliuuserisartagarali unaavoq. Una matu ammariarlugu unilliasarpunga. Ulluunerani unnuamilu susoqarneq ajorpoq. Tassa taava torlulaara anittarpara. Matulu parnaartarpara. Kisianni torullit isertuaannartarput. Taamaattumik isersimanerusarpunga. Verden. Så låser jeg døren. Men trollene, de kommer inn allikevel, så. Fantastisk. Så de er mest inni. Amerlasooriarlutit taamaaliortarpit? Bare i begynnelse. Naamik, aallaqqaataannaani. Massakkut matu ammartarpara. Unnuaq taartoq takorusuttarakku. Sånn. Voilà. Aana eqqumiitsuliortup erfalasuaa. Kusanaakkaluarpoq. Kisianni angivoq. Erfalasuunngilarli. Assinguinnarpoq. Nunaqarfimmi inuerunnermi Agnesi qanorsuaq sorusukkuni susinnaavoq. Inoqarsimaneranillumi ersiutit inuiaqatigiillu inuunerisimasaat sumi tamaani takussaapput. Atorneqarsinnaallutillu Agnesip eqqumiitsuliaanut. Attortinnarpoq. Maani meeraqarsimavoq. Atuarfimmilu atuarsimassaaq. Flørli Forsandip kommunianiippoq, kisiannili Stavangerip kommunianit pisiarineqarsimavoq ukiut hunnorujungajaat matuma siorna nukissiorfinnik sanaartornersuaqarmat. Uku illu marluk 1917-imeerput. Aappaa maskinmesterimut ilaqutaanullu sanaajuvoq. Aappaalu ingeniørimut. Tassa nukissiorfimmi suligaangamik illorisartagaat. Aammalu illut sisamat 1949-mi sanaat. Maskiinalerisut sisamat ilaqutaallu tassani najugaqarsimapput. Sulisuinnaat barakkini ineqarput. Kingusinnerusukkut inissialiarineqartuni. Talittarfiup eqqaaniippoq aamma atuarfik. Imaappoq inuit tamarmik nukissiorfimmi sulisuusimapput. 1918 ble det tatt i bruk. Allanngornersuaqarsimassaaq. Ilumut. 90-ikkunni nukissiorfik qaqqap iluanut nuunneqarpoq nammineq ingerlasunngorlugu. Nukissiorfik siulleq imaarullugu. Sullivissat nungupput, sivitsunngitsorlu Flørli inueruppoq. Agnesip nuunnissaata tungaanut nunaqarfik 50-ikkunnitut isikkoqarpoq. Ja. Aajuna imeqarfia. Maani kisimiillutik ingerlatinnissaat ilungersunarsimassaaq. Aap, imaqanngikkaangat issinnerata nalaani. Kingornali maani najugaqartukkunit ilitsersuunneqarpunga qanoq iliortassanerlunga. Siku kaallugu ammanerata eqqaani ujaraqannginnissaa nakkutigalugu. Det er hull i muren hvor vannet kommer inn. Ilaannili iluatsittarpoq, ilaatigullu naamik. Ilami manngerpallaarsinnaasarami. Kisianni ikuttaateqartariaqartarpunga. Aanali imeq. Tusaajuk? Hør på lyden. Wow. Pilluaatit sorsuunngillat. Inuuniarneq akisuujunngilaq. Aningaasanik ajornartorsiunngilaq. Qanittumi soraarninngornissami tungaanut eqqumiitsuliortutut. Uannut tunissutaavoq. Akialu ajunngilluinnarluni. Atornianngikkaluarlunga taarsersugassannik aalajangersumimmi isertitaqannginnama. Ajunngilluinnartumik ingerlasimavunga. Og tør å også ikke ha noe sikkerhet i, altså lønn. Det har jeg klart fint, faktisk. Eqqumiitsuliortuuneq isertitsiviorpianngilaq ikiorsiissutit saniatigut. Flørlilli periarfississimavaa ingerlaavarsinnaaneranik. Flørili qaqqap alanngoqqasarpaa novembarip 21-aniit februarip 21-anut. Tassunga tunngasumik eqqumiitsuliorpunga marloriarlunga kiserliorninni. Seqineq ataqqiniarlugu. Hvor jeg da prøver å gjøre en slags Quppakkut ugguuna takkuttarami. Ullumikkut seqernunnera siulleq takkutissaaq. Tassa quppakkut ugguuna takkutissaaq. Maanga qinnussanngilaq. Kananili talittarfiup killinganut. Ned på helt ved kanten av fjorden der. Tassa ukiumi seqernup qinngornera siulleq Florlimi. Takussavarput takkutissanersoq. Eqqumiitsuliamik uanga pisareriassavara. Med den skulpturen. Så jeg har funnet glass. Taamatut tikilluaqqussuiuk. Aap. Taalliaq. Det er litt vind, da. Ja. Ja, det er mye vind, ja. Sila pitsaavallaanngilaq nappaarititsiniarnermut seqernullu qinnguaanut isiginnaartussaqarpiarnanilu. Uannut eqqumiitsuliorneq taalliornerlu isiginnaartoqarnissamik pisariaqartitsinngilaq. Takorloortarparali isiginnaartoqartoq. Så det eksisterer. Sånn. Sapernaq. Ajornartorsiortitaavugut suliagut pillugit. Fabrikkit eqqumiitsulianik sanasarput. Kunstprodukter. Allamut saakkusuppunga. Pilersitserusuppunga allaasumik tuniniagassiaanngitsumik. Ah, nå. Nå. Pissangavunga. Vi får litt mer lys. Qaamanerulaalerpormi. Se her. Takuuk. Uh, la, la. Ja. Så glimtar de. Qaammallattaalerpoq. Nuisserpoq. Perniaritsi nuissat. Gå vekk! Seqernup qinngornera siulleq Florlimut takkutinngilaq. Den blir værende der oppe, bak skyene. Misilippara. Tassa piareeqqaneq misiliinerlu. Det gjelder å prøve sånne ting og være klar, og så det. Sila qilallu apeqqutaapput. Og vær og himmelen. Tunniutiinnarpunga. Ilua. Qaratsamut tunnganermik. Der gikk ned i skallen. Agnes! Neriukkaluarama takkutissasutit. Ingerlaaseq takuat. Eqqumiitsuliorneq nuannersuinnaanngilaq. Suliassaaqaaq. Ersaartaatigisinnaavakka Kimmi ilaa. Qujanaq. Takk skal du ha. Ja, kjempe. Aana Hessel, eqqaamiora. Massakkut allannguiffiuvoq Florlimi, imeqarfik nutaaq, kuuffiit, kiisalu fibernettit ataatsikkut ingerlanneqarput, siuttuuvorlu Hessel. Siunertaavoq nunaqarfiup takornarianut pilerinarsarnissaa Lysefjordip kangerluani. Tassa sinnattora. Siorna arpaannavipputit utikajaarlutillu. Atuarfiup eqqaani imerniartarfimmik ammaavutit. Uanilu caféqassooq. Arpaannavipputit. Piffik angivoq. Taamaattariaqarama. Stor plass, du er nødt til å løpe. Hesselimi ulapippoq. Nukissiorfikoq kaffisortarfinngorniarpoq takornarianut aasannginnerani. Suliassaaloqaqaaq naammassinissaata tungaanut. Arbeid att før han er i mål. Ja. Tunniutiinnangajanartarpoq tamaat isigilerlugu. Suliassaqaqaaq. Hessel Hollandimi inunngornikuuvoq, inuunermilu ilaa Norgemiissimalluni. Takornarialerisuusimavoq neqeroorfigitikkamilu suliarisinnaannginnerlugu Florli angallavissatut naaggaarsinnaasimanngilaq. Inissisimaffia eqqarsaatigalugu Florlillu tummerai periarfissatsialaavoq tamanna. Florlili ornikkuminaatsuuvoq. Som attraksjoner burde da være mulig, men det krever sine offer. Flørli er ikke en plass du pendler til. Maanga nuunnera ajornartorsiutitut isiginngisaannarsimavara. Suliassartaa assorujussuaq suliarerusuppara. Namminerlu suliffik ineriartortinniaraanni taava maaniittariaqarpoq. Suliffiga qanippara tamanna inuppassuarnut pingaaruteqarpoq. Ilaquttakka ikinngutikkalu ungasippakka soorunami ajoqutaavoq. Kisianni tikeraarpassuaqartarpunga maanga nunaqarfitsialassuarmut. Hesselimut assoroornarput ullullu takillutik. Meeraallunili ikinngutaa Martin sivisuumik tikeraarpoq. Kisianni tassunga aamma feriaanngilaq. Men det er ikke noen ferie for han heller. Bare legge den opp litt til kanten her. Hvis han Silerissooq aasaq naatinnagu. Når sesongen er slutt. Det er hardt arbeid. Malinnaasariaqarpunga, tikikkamali. Jeg har kommet her, så. Ai, ai, ai. Ok. Oi. Nerisaat annerusumik siornamiit sinniupput. Kaffisorniartarfimmiit. Nesten ferdig. Unnuk allaffissornermut atorneqartarpoq. Den. Trini Lopez. Maani nuannisarniaruit illit nammineq iliuuseqassuutit. Litt mer volum. If I had a hammer. Sakkortuumik qitissinnaanngilatit, kikiaaqqat katagassapput. Tassa 60-70-ikkunni inuit qitittagaat. If I had a bell, I ring it in the morning, I ring it in the evening. All over the land. Ja, check like that. Ila perlilissaqaatit. Slutten av Qitereernerni. Inuunermi Hesselimut tassaavoq sulineq, nerineq, sinillu. Misigisimanngilanga inuuneq uninngasoq. Susoqartuaannarpormi. Inuunivi ilatsiaa maani Florlimi inuuat. Taamaappoq. Ja. Toqqaasariaqarpunga, toqqaanngikkuma aamma taanna toqqagaavoq. Una sutigut tamatigut pisariaqartitsivoq, allanut piffissaqanngilatit. There is a house in New Orleans. They call it the rising sun. And it's Nuannerpoq inuit naapittarlugit. Uangali susunut akuunianngivippunga. Tassa toqqagara. Takussuarpummi. Illoqarfimmi sulliveqarallarama eqqumiitsuliornernut sorpassuarnut akuusarpunga. Illoqarfimmi inuuneq maqaasiviuk? Qangatulli pisariaqartinngilara. Tassa taamaappoq. Uannut piffissaq taakku immikkoorput. Illoqarfimmik atorfissaqartitsinngilanga. Jeg skal ikke ha noe i byen mer, så. Kom ind! Kom ind! Hej, Agnes. Kom ind. Arpakkavi? Kom ind. Ja. Stakkels. Skal du have te eller kaffe? Ajunngilluinnarputit. Uatsinnut skålerpugut. Ikke Flørli, vi driter i Flørli. Til os. Inuit marluk inoqamminnit ungasissumi najugallit ikinngutigiilertuaannarpaat. For andre folk, sånn som de gjør, blir en automatisk venner, da. Taamaassorinngilara. Taamatut misiginngilara. Nej. Nej, men jeg føler, vi Ajunngitsumik pisarpugut immitsinnut. Ja, det har vi. Er det ikke sånn? Absolutt. Nei, det blir det samme, da. Det blir spennende. Veldig kjekt, veldig spennende. Nytt kjøkken, du har masse å gjøre. Ja, du så det. Selvfølgelig, jeg ser det. Arriikkaluamik Flørli alanngumiikkunnaariartorpoq. Qangaammalli aasariikatappoq takornariallu tikeralerlutik. Silami allannguutit angigaluaqisut iluani annerupput. Er de enda større inne? Sojavillsovpølse. Massakkut iigaq peernikoq takuat, ini marloriaatinngorpoq. Sulerujussuarpunga taamaatinniarlugu. Sulerulussimassuutit? Ja, ja, men det var, ja. Nuanniinnanngilarmi. Det er det jo ikke. We just wanted to say goodbye. We're leaving now. Thanks a lot for the drive. Yes. Thank you. Yeah, great. Nice staying here. Thank you. Very good. Inuit amerlanerulersikkusuppakka. Så det mangler litt. Suli ilasariaqalaarput. Inuppassuaqanngilaq. Taamaattumik kikkut tamaasa oqaluuppakka. Naak takornariaqarneq aallartinniapiloorsimagaluartoq Nukissiorfik uumassuseqarpoq. Quleriit aappaanni Agnesi sulliveqalersimavoq eqqumiitsuliorfimmik. Nuannerluinnarpoq illorsuaq atorneqariartormat. Assorujussuaq ukioq pisoqarfiusimavoq. Pust igjen. Så det har skjedd veldig mye i vinteren. Blitt gjort veldig mye. Alla iikkamik uppikaatitsisoq, manissaasoq igaffimmillu alliliisoq. Illorsuarmi inuuneqaqqilerpoq. Nukissiorfik isaterneqartussaagaluarpoq. Stavangerimili eqqumiitsuliortut kattuffiata uggoraa illorsuup annaaneqarnissaa. Illorsuaq eqqumiitsuliorfittut atorparput. Maaniittarput 2013-imut peqqooqaaq. Ukiut tamaasa saqqummersitsisoqartarpoq. Siunertaq unaavoq illorsuup imaarunneqarnissaa immaqalu sequtserneqarsinnaanerata pinngitsoortinniarnissaa. Taava illorsuaq eqqumiitsuliortut anersaartortissimavaat nammineq ingerlaalersinnaaneranuut. Aap, pingaarpoq tamatuma oqaatiginissaa. Massakkullu eqqumiitsuliamik nutaamik pilersitsisoqarpoq Nukissiorfitoqqami avatangiisit isumassarsiorfigalugit. Arlallit oqartarput: Qanoq Fleurimik najugaqarluni nuannertigaa. Pinngortitami qalipaanikuunngilanga. Maani ukiut qulit najugaqarnikuugaluarlunga. Siorna qalipalerpara. Aqagu atortussaavoq. Takutitsiniarama ullortunermi. Qalipaagaangama eqqarsaatigisarpara talittarfimmi ilutsinut atugassannut tulluarsarlugu pinngortitamut ilumoortumut atalertillugu. Ute i landskapet, på brygga, og så koble det til den virkelige landskap. Takunissaa qilanaaraara. Ja, vi får se. Tummeqqakkut majuarneq misigerusullugu inuit maannartarput. Hazelillu takornarianut sanilliullugu nuannisaatigiinnarsinnaanngilaa. Naasaqaaq, orpiit amerlasarput. Tummeqqakkoornikka tamaasa aaqqissuussarpunga. Ullualuit matuma siorna pisuttuarpunga. Qiuutaasamik killuummik nassarpugut. Taamatut aallartikkaanni uninneq ajulernartarpoq. Akunnerit arlallit suliaraagut aqqarnup tungaanut. Qaqqikkatta utertariaqarpugut, tarrup ataani tummeqarpassuupput. Han har mye drap. Mye drap på tap. Siulliunngilaq assoroortuni ruujorersuit aqqutaanni. Langs den gamle Rørgata. Sananeqarsimapput 1915-17-illu akornanni. Ruujorersuit inuinnaat assartorpaat, siistilluunniit atorneqarsinnaanngillat sivingaruttormat. En gang, for det var jo alt for bratt. Så det er bare helt vanvittig. Taamani eqqarsaataasimagunanngikkaluarpoq. Ullumikkulli tummeqqat takinersaraat silarsuarmi. Tummeqqanuku inuussutigigut taamaattumik aaqqissuuttuassavagut. Kiap allanngutsaalineq akisussaaffigai? Akiuminaakkujuppoq. 1999-imi Kallerup inniliorfik atorunnaarsinneqarpoq. Taamaattumik kikkulluunniit akisussaanngillat. Ukiualuit matuma siorna Stavangerimi takornarialerisut tummeqqat ilaat nutarterpaat. Taperneqarlutik Lysefjordenimik ineriartortitsisunit. Ukiut tamaasa taamaattariaqaraluarpoq. Tummeqarpassuuppummi. Angallattorpassuillu. Naajoqartoqarlunilu. Taamaammat qiuutaasat nassartarneri iluarpoq. Amerlavallaanngillammi maani iluarsaassisartut. Stavangerip takornarialerisui piffissaraangamik sulisarput. Kisianni amerlanngillat. Hazel namminersortuuvoq imminut akisussaaffigisoq aningaasarsiat tungaatigut. Takornariaqarfik Preikestolen innukkiartuinnartoq Flørlip tummeqarsuini akuttupput. Er det langt mellom dei i Flørlitrappene? Ilimaginngilara Frøli taamaaliumaartoq. Neriuutigaarali siunissami ornigarnerulissasoq. Massakkut ukiut aappassaat ingerlappat. Aningaasatigut qanoq ippa? Oqaatigiuminaappoq. Ajunngitsumik ingerlagaluarpoq piffissami massakkut. Kisianni tamaaniissinnaaneq sivikikkami. Qaammatit marluk pingasulluunniit. Takornarissat ikaartaataat aasami maanngartarpoq. Unikkaangat angallanneq unipiloortarpoq maanga. Piffissaq sivikippoq. Sulipiloornaraluartoq. Sapinngisamillu oorit ukiup ataatsip iluani akissarsiassaassapput. Ajornanngippat ukiuni marlunni. Ilimagaajuk sapernagu? Tassa taamaassooq. Tamanna upperisimanngikkukkit maaniinnavianngikkaluarpunga. Så hadde ikke jeg hatt tro på plass, så hadde jeg nok ikke vært her, altså. Aningaasat isertitassat kisimik Hazelip inuunerani amigaataanngillat. 40-mmi tungaanut ingerlavoq, arnamillu aappaasinnaasumik suli maanga tikittoqanngilaq. Eqqarsaatigivallaanngilara, ilaqutaqanngilanga. Isumaliutigineqarsinnaavormi. Kisianni illit nammineq inuunerit iluarisarnik atorsinnaavat. Taamatullu inoorusukkama kiffaanngissuseqarpunga. Soorunami inooqateqarluni iluarpoq. Koselig med selskap. Neriulluarpoq. Flørlimi misigissutsinut kissalaanut inissaqarpoq. Kikkorpassuit kangerlukkut apuussorsinnaapput aasaanerani unnukkut. En sommerkveld. This is amazing. This is just, they don't have this in the States. America's got nothing on this. I'm not going back to Chicago. In your basement, look at this. Okay. I can't pass this up. We got flatlands and skyscrapers. Amerikkarmiut saqqummersitat Nukissiorfikkumiittut isiginnaarpaat. Agnesili allamik pisassaqarpoq. Qanga inissaqanngilaq, saneqquttoqarsinnaanani. Piffissanngorpormi takutitsinissamut. Manna inoqartanngilaq tassanngaannarli nussuileraanni. Ukiumut ataasiarlunga takutitsisarpunga ullortunermi. Taavalu inuppassuit takkuteriasaartarput. Nuannerluinnartarpoq. Tassa Flørimi taamaappoq. Sivisuumik nipaassuseq. Suna tamarmilu ataatsikkuulissoq. Okay. Aasaanerani Hesseli silarsuarmit inuusuttunik sulisoqartarpoq, akissarsiaqaratik suliartortartunik. Nerisassat inissarlu akissarsiaralugit. Taamaalilluni naammaginartumik sulisoqartarpoq ilassaqartarlunilu. Ilaannikkut eqqissisimanartarpoq. Ullut allanngorartuarput. Makikkaanni sulilaaraanni inuit tikittut, takornariat tikittut, init asatassat allaffissornerlu. Unnukkorsiorneq nammineq piumassutsiminnik sulisut. Ikinngutillu peqatigalugit tamanna nuannerpoq. Massakkut takutitsisoq isiginnaalerpat. Aap, Agnessi, neriuppunga seqinnissasoq. Takutitsinersuaq ullortunermut unnuaq sivikinnerpaaq, ullorli takinerpaaq. Den lengste dagen i året. Uteqqiasumik ileqqunngoriartorpoq. Takussavarput sussanersunga. Pilersaaruteqarpunga. Nalinginnaasumik takutitsineq eqqumiitsuliaavoq assilialiat atorlugit, takutinneqartussaq avatangiisit atorlugit. Eqqumiitsuliortup pilersaarutaa avatangiisinik tamanik sunnerneqartoq. Tassalu avatangiisit atorlugit pisoq. Titarneq ugguunaarpoq. Piariilerpoq. Sånn. Ajunngila? Det stemmer, ikke sant? Ja. Jeg tror det. Det gjør det. Agnesili suli piariinngilaq, eqqaamiuminillu ikiorneqartariaqalerpoq. Takorloornikuuiuk takutitsinermi ikiortaaniarlutit? Performance assistent. Siusinnerusukkut misiliareernikuuara, taamaaqqissinnaagunga. Tassami. Suliaqarneq. Agnesip eqqumiitsuliai Frølimut akuupput. Som alger. Den er ikke så stødig. Ok. Istedenfor å spekulere, jeg må ta det riktig vei. Oh, shit. Er det kaldt? Ja. Ajunngilaq. Suna tamaat eqqumiitsuliornermut. Allunaasaq iperaannaruk. Nå kan du slippe lina. Aammalu. Det blir show, det der. Inuppassuit oqartarput eqqumiitsuliorneq paasisariaqanngitsoq. Nassuiaatitaqartariaqalissappat inuit paasinninnerunissaannut sammivimmut ataatsimut. Mumisitsiniarnerulersinnaavoq. Manna angineroqaaq. Her, ikke sant? Nipaanneq eqqissisimanerlu Flørlimi atuupput. Innuttai nammineq ulaperujoorput, nipaannerli akornusersorneqakulalerpoq. Taamarsuarli nipiliortut sungiusimanngikkaluarpagut. Nunaqarfiup aqquserngii ujaqqersoraat. Ukiorsuaq imaqarnera kuuffiillu aqqutaat suliarigamikkit massakkut inaarsaapput. Lysefjordip ineriartornerani suliallit Flørlimik isumaginnittut millionit atortarpaat matuma mutinngornerunissaanut. Tamannalu nipaattuinnarmik ingerlanngilaq. Tupinnaqateqanngilaq. Isumaqaleraluarpunga niaqqunnut nakkalersoq. Ersinakkujuppoq. Anorlertitseq. Blåste veldig. Sivitsunngitsoq nipaalleqqippoq. Kisianni nalunngilaat nipaanneq qangatut ileqqikkunnanngitsoq tamaani Agnesip maanga nuunneratut. Massakkut qangamut uteqqittoqarsinnaanngilaq. Nipaanneq nooqqaarnermi asannilersoorfigisimasaa annaaneqapajaarpoq Hesli pisuulluni, kisianni sungiutissavaa. Flørli misiginikuuara kisimiiffigalugu ukiukkut, inuilli amerlanngitsut aasami. Massakkut amerlanerupput. Fløri piussappat uummarsartariaqarpoq. Ullumikkut inuuniarneq takornarianiippoq. Pisuttuni taava illit takkupputit. Tamannalu iluarpoq aseroqinammammi. Ilinnut qanoq isumaqarpa maani najugalik nunamik isaasalerlugu piginnittoq illit tikinnginninni taamatut isummertoq? Pingaaruteqarpoq. Pissangaginikuuara naapinnissaa. Pingaaruteqarpoq eqqaamiorisatuaq ajunngitsumik pissallugu. Wow, deilig. Pingaarpoq immitsinnut tatigeqatigisinnaanerput suleqatigisinnaanerpullu. Tamanna paasiartorparput sapernagu. Suna tamaat isumaqatigiissutigisariaqanngilarput.